Auto. Moj otac je kupio novi auto. Autobus. Svakog jutra idem na posao autobusom. Kamion. Kamion je dostavio robu u prodavnicu. Tramvaj. Tramvaj je stigao na stanicu tačno na vrijeme. Traktor. Traktor je radio na njivi ceo dan. Metro. Metro je najbrži način da stignem do centra grada. Motor. Motocikl. Motocikl je bio veoma brz. Voz. Voz je krenuo sa stanice u 7 sati. Bicikl. Svakog vikenda vozim bicikl po parku. Brzi voz. Brzi voz me doveo do Beograda za 2 sata. Brod. Brod je isplovio iz luke rano ujutro. Avion. Leteli smo avionom do Pariza. Trajekt. Trajekt nas je prevezao preko reke za 15 minuta. Helikopter. Helikopter je sleteo na krov bolnice. Congratulations! You have learned many new words and expressions in the Serbian language. Practice these words and phrases daily to help you remember them. If you liked this lesson, leave a comment, like, and share the video with your friends. Thanks for watching and see you in the next lesson. Don't forget to subscribe to our channel and hit the bell for new video notifications.